Sukulu wa musingi wa Inyokoni ulawi Kilungu kauntini ya Masaku kauntini ya Makueni ni umwe kati wa sukulu ila syikie Nesa mutianini Kcpe vala Amanyiw'A miongo nyanya na eli makwatie maxi Mbee wa manana na kusinda sukulu sya kiiene ila syithiitwe itongosya kauntini isu otondu Caleb chalo ukulivotini kana Mumanyiw'A Linet Katile niwe utongoisye sukulu kwa Kukwata maxi manana na miongo eli na vala uwe na ithe wake matanavitha utanu kumana na mausungio a makuendesya. Kwa mwaka tene na kusoja masama kusoma kuatia mioloto ya alimu make kukwata mbauni ya seina alimu na indi kuike yangai ni imwe itumile itumete Linet Katile kuma Sukulu wa musingi wa kumana kwinuka wa Inyokoni va Kilungu akwata max manana na miongo ili ona kutwika na Mumanyiw'A wa kwinuka kila muthenya. Jambe ni na moyo anti mutungi angai muvyani kwithe wake kati ndithe kwatie max asungu atia na kwa alame muchini mewetha unukwendo na kubita kana kwata manana kuongela kindu chambe nduka mutianga imuboye utire kweka no ithukuma undu tonyawe thukuma binya akuonde ta for example nyina thukuma utukuna muthenya ta kwamuka kwa cha 4am ngasoma before nuke school then consult na teachers. Like in Inyokoni, we have very supportive teachers whenever my late class in and also supportive parents. Exams kudrege mutiani kalibu ta mwaka 3 onde twachekela wiki tweka mutiani na mitiani situweke ya nenga pinyosu wa kumanya na ingwi ka mutiani wa Kcpe otondu ni ka mutiani usungi nondo mbitano wonga bita nevatoneka sukulu wa serikali wa Inyokoni kuvikia vau ketha neguo utongoisye kaunti ya Makueni itina wakwata mini score ya max manana na yimwe syana miongo nana na ile ikikwata max manana na Kwambata uoni undula mwalimu munene wa sukulu ukuweta taumanitwe na kithito na mitalatala ya uthukumi ele na atumia maimi na syllabus tene na kuambesya kwika mitiani kauta yothi mundu Amanyiw'A maendeye syana situ syonthe ila syikie mutiani si syana yana na miongo ili na inya kana kala katongoisye kena max manana na miongo ili na ni kana ka keletu koka iko ma sukulu nikenuka na kana kala ke tinapyo kena max mana atatu na miongo 5 na kenda syana ila sikwete max manana na Kwambata si syana miongo 8 na ile twa syanisya na mwaka olona thile wa ngilile na miongo eli tuona syana situ syikie Nesa muno twasisya kwika kwitu kuseo kumanite na kweyumya muno kwa alimu ma sukulu wa Inyokoni mailasi mithagwa uwea ni mawendete kila kingi gitutumite twika Nesa ni kwitha yulu wa masala ma kawaida ma kusomerya ni mwise kusomerya kwa kawaida kwambia saa ile na ndatika miongo eli kubika saa 9 na ndatika 10 lakini ithi sukulu wa Inyokoni nundu wa kwenda kwika Nesa ni twamanthie masaangi yulu masaa bakuve 6 na ndatika miongo 45 ala tuongelete yulu wa kusomeja kula kwa kawaida ithe wa Linet na kenu kweta kana mboya sya mwana wake ni syania mwana yu olova ne kuthi kusoma na kutwika ndagitali yango kana cardiologist no kuthuthia sya ikukwata mbau syana syo kisomo nye kila ineka ni mamu kazia kwa saa 10 kila mundu alikewa nula wake wewe wa mabuku nyina kwandedi wa nula wake kwa unye na muamucha inda kila mundu ailolika wa nula wake tondu nye nienda ula wakwa Velingi wa Movo Mutongo TV kuma va Kilungu kaunti ya Makueni neta wa Caleb chalo wa Mutunga.